Дьокуускай куорат птицефабрика микрорайонугар бастакы оскуола 1987 сыллаахха тутуллубута. Быйыл үөрэнээччилэр, учууталлар уонна олохтоохтор өр күүппүт ыра санаалара туолла. Ол курдук эргэ оскуоланы сэргэстэһэ аныгылыы бырайыактаах саҥа үөрэх кыһата тутулунна. Айыыһыт сылын көрсө үс мэндиэмэннээх, спортивнай, актовай сааллаах, сырдык остолобуойдаах, киэҥ-куоҥ библиотекалаах оскуола аана арылынна. Хас кылаас аайы интерактивнай дуоскалар, саҥа оборудованиелар, мебеллэр турдулар. Күн бүгүн Дмитрий Ларионович Ягодкин атынан оскуолаҕа 604 оҕо үөрэнэр. Бу быйыл билэргитин курдук тупсаҕай пристрой тутулунна 5507 хеттон квадратный метр иэннээх. Бу кыра оскуолабытыгар холбоһон турар пристрой через галерея диэн аттанар. Вот ол биһи олорбут икки оскуоланан үөрэнэннэр холобур урукку кыра оскуолабытыгар начальный класстар үөрэниэхтэрэ, бу улахан пристройбутыгар бэһистэн үөһэ класстар үөрэниэхтэрэ. Оччотугар биһиэхэ биир сменаҕа көһөр возможность үөскүүр. Онно кэлин сотору оннук үөрэниэхпит диэн биһи баҕа санаалаахпыт, онно эрэнэбит онно оннукка. Ону таһынан холобур эбиэт кэннэ күнүс оҕолорбутугар холобур дополнительнай холобур үөрэхтээһин маннык эмиэ арыллыан сөп холобур ол иһин биһи араас хайысханы арыйыахпытын баҕарабыт, арыйан эрэбит. Холобур в перспективе диэххэ да медицинскэй класстар арыйыахпытын баҕарабыт. Ону да көрбүккүт курдук, биһи оскуолабыт бу бэртээхэй холобур дизайн өттүгэр бастакы этээһин, иккис этээһин, холобур үһүс этээһин биһи военно-патриотическай хайысхаҕа анаатыбыт. Акыл эттэххэ улахан дьиэбитигэр диэххэ дии, отуттан тахса кабинет бар, отут универсальный кабинеттар диэн баалар, оны специализированный кабинеттар баалар, химия, биология, физика өттүн күүстээхтик биһи чинчийэн үлэлэтэрбитигэр холобур оборудованиетын иин үчүгэй хаамай сыаналаах уонна маннык оҕолорбутугар сайдалларыгар аналлаах тэрээһин ону оборудованиенан хааччыйданныбыт оннотон учууталларбыт оннотон уопсайын олохтоохтор төрөппүттэрбит даҕаны кэлэннэр көрүннэр сөҕөн махтайан бардылар. Биһи оскуолабытыгар оннук кыргыттарга били аналлаах хореография кабинета суох этэ. Билигин улахан баа кабинеттанныбыт. Ол иһин биһи кыргыттарбыт даҕаны дьэ уонна бары нуччалыы эттэххинэ все участники образовательного процесса бары дьарыктаах буолуохтара. Рекреацияларга теннисный столлар тураллар. Эмиэ спорт өттүн эмиэ сайыннарарга барыта биһиэхэ туох условия барыта бар. Уолаттарга труд кабинета баар, кыргыттарга эмиэ технология кабинета баар. Улахан бэртээхэй столовайдаахпыт. Уонна ити биир бастакы сменаны көһөрбүтүнэн иккис холобур эбиэт кэннэ бэйэлэригэр тус бэйэлэри бириэмэлэригэр кэлэн манна атаарыахтара. Чэ уонна мин санаабар биһи үөрэхпит көрдөрүүтэ тупсан иһиэҕэ сылтан сыл аайы. Оскуола тутулларыгар Основа тэрилтэ архитектордара, дизайнердара аҕыс ый тохтоло суох үлэлээтилэр. Билиҥҥи кэм ирдэбилигэр эппиэттиир саҥа тутуу материалларын, оҕо сүргэтин көтөҕөр кырааска араас өҥүн, тыаһы-ууһу тутар аныгы плиткалары туһаннылар. Онон билиҥҥи кэмҥэ дизайнер сатабылын, талаанын баараҕай тутууларга эмиэ көрүөххэ сөп. Дизайнербыт хастаҕын вариант ыыппыта, дьүһүн маннык буолуон сөп, эбэтэр маннык баҕараҕыт тойону маннык таламмыт, онно бары көрбүккэ курдук бастакы этээскэ биир өҥ, холобур иккис этээскэ атын өҥ, онно үһүс этээскэ эмиэ тематическай диэххэ сөп. Оннук өҥнөрү таламмыт, ону кабинеттарга эмиэ учууталлар бэйэлэрэ, классный руководителлэр эмиэ таланна, төрөппүттэр кытта сөбүлэһэн, сөбүлэһэн бэртээхэй өҥнөрү таланыллыбыт. Үчүгэй баҕайы буолла. Бу дьүһүннэри таларбытыгар архитектордар үлэлэспиттэрэ, дизайнердар үлэлэспиттэрэ, оскуолалар, оскуола руководствота үлэлэспитэ. Онно курдук бастакы этээспит от күөҕэ дьүһүннээх, иккис этээспит оранжевый дьүһүннээх, уонна үһүс дьүһүн үһүс этээспит күөх дьүһүннээх. Бу өҥнөр оҕо психологиятыгар хайдах дьайалларый? Оттон бу дьүһүннэр мин санаабар уоскуталлар оҕону оҕо холобура оттон мотивациялыыр да диэххэ сөп санаалара көтөҕүллэр кинилэр сырдык яркай дьүһүннэр ол иһин оннук болодьааныбын Саҥа материаллары тутта сатаатыбыт, саҥа осветительный прибордарбыт иин барыта саҥа дизайнынан. Холобура бу потолокпут иин грилята эмиэ аныгы аҕыс материал. Эмиэ кэнники хаҥа туттуллар буолла үчүгэйдик. Холобура мостабыт иин бетон курдук сиэрэй диэн курдук. Эмиэ билигин эмиэ олоһун туттуллар дизайҥа. Та онно бу эҥин араас навигация, там истиэнэбит уруһуйдара, эҥин стильнай билигин аныгы бириэмэҕэ эппиэттиир. Холобура бу гардеробная эмиэ өстүөкүлэ атын оскуолалартан уратыта диэн бу холобура өстүөкүлэ маннык прозрачный барыта көстөн турар. Эмиэ аныгы аныгы туха эппиэттиир, требованияҕа эппиэттиир. Мебельдербит барыта мас, бу мас курдук дьүһүннээх, хара хара вешалкалардаах, эмиэ билиҥҥи дизайҥҥа эппиэттиир. Ити банкетка диэн олорор скамейкалар хайааппыт, заказтаабыппыт. Эмиэ этээс-этээс аайы барыта атын дьүһүннээх. Онно олоро били рекреацияларга иһин оҕолор олорон сынньаннар диэн оҥорбут. Анча истиэнэҕэ уруһуйдар ким уруһуйдаата? Онно специальный художниктарын ньымайдаабыппыт. Самсон Атасыковтаах, онно АГИКИ художниктара кэлэннэр, студеннар кэлэннэр көмөлөстүлэр улаханнык. Кинилэргэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Оснащениетын барытын оҥордубут, оборудование барытын туруордубут. Актовый залга LED телевизор туруордубут, отучча квадраттаах. Остолобуойга туох баар ас буһарарга барытын эмиэ оборудованиетын поставкалаатыбыт. Онно медиа-центр диэн кабинет бар. Онно эмиэ сюжеттер устарга полный профессиональный оборудование туруордубут. Оннотон икки информатика хоһо баар, икки лингофоннай бар, спортзал, 300 миэстэлээх актовый зал, остолобуой 160 миэстэлээх, онтон раздельный гардероб курдук хаҥа аныгы требованиянан барытын эппиэттиир гына үчүгэй оҥордубут. Оскуолаҕа киирээти кытта аныгылыы көстүүлээх таҥас ыйыыр хос, сэргэстэһэ 106 оҕо аһыырыгар сөптөөх остолобуой баар. Дизайнер сахалыы орнаменнары хамаҕатык туттубутун 19 оскуолаҕа бэлиэтии көрүөххэ сөп. Алгыстаах оһуордар үөрэнээччини кэрэҕэ сырдыкка сирдиэхтэрэ турдаҕа. Омук тылын кылааһыгар уопсайа 18 оҕо үөрэнэр кыахтаах, хас остуол аайы ноутбук, наушник, Оттон химия кабинета аныгы үөрэх систиэмэтин ирдэбилигэр толору эппиэттиир. Учуутал дуоһуйа үлэлиир, оҕо үөрэ-көтө үөрэнэр эйгэтэ тэриллибит. Биһиги бу лингофонный кабинеппытыгар хас биирдии оҕо туспа остуоллаах буолар, ноутбуктаах буолар, наушниктаах. Уонна бу ноутбук, наушник нөҥүө оҕо английскай саҥаны истэ, саҥара, үтүктэ үөрэниэхтээхпит. Бу лингофонный кабинекка киирдэхпитинэ. Биһиги интерактивнай доска пулана сенсорнай хас биирдии кабинетка бар. Чөй байтык интернет нөҥүө үлэлиир, компьютер нөҥүө эмиэ үлэлиир, оҕолор холобура презентацияларын көрдөрүөхтэрин сөп. Уонна бу маннык холбооҥҥун оҕолор били маннык обычнай доска курдук эмиэ хуруйан, уруһуйдаан барытын көрдөрүөхтэрин сөп. Дьэ, урукку кабинеткытынааҕар бу билиҥҥи химия кабинета туох уратылаах буолла? Саҥа кабинеппыт билиҥҥи ирдэбилинэн толору чахаачылыылаах урукку холор кабинеппыты туппут үлэлээбэт этэ вытяжкабыт уонна конденсациябыт үлэлээбэт этэ уонна тиийбэт этэ оборудованиебыт онтон билигин буона барта толору хааччылыылаах. Холобур толору хааччылыылаах диэн туох баар манна? Манна буона сейфэ баар, эстэр кутталлаах эттиктэргэ аналлаах уонна тимир ыскаап баар, химикаппыт иһиппит барыта толору комплект, уонна сөп уонна цифровой лабораториялар бааллар, учууталга уонна оҕолорго аналлаах, оҕолору ИГИАҕа, ОГИАҕа бэлэмнииргэ эмиэ комплект толору баар буолла. Уонна бу билигин кабинеттар барыта туохтаахтар бу экраннаахтар, сенсорный экраннаахтар. Уонна итиннэ бэйэтэ интернеттээх, бэйэтэ компьютер курдук үлэлиир. Уонна бу роликовая система диэн оҥордулар, урут биһиэхэ итинник суох этэ. Иннинэ маркерынан хоруйуохха сөптөөх, мелынан хоруйуохха сөптөөх, онтон аҕыртан баран өссө экраҥҥа эмиэ хоруйуохха сөптөөх. Уонна көрдөрүөххэ сөптөөх оҕолорго тугу барытын. Бу таблицабыт биһиэхэ интерактивный диэн ааттанар. Ол курдук буонна бэйэтэ уокка холбонор, сырдатан көрдөрөр, ханнык ханнык элемеҥҥэ турарын уонна бу манна ханнык характеристикатын ыйарын эмиэ көрдөрөр уонна саҥарар. Манан холоро бу билигин водорода талан турабыт сөп. Онно бу маннык баттаатахпытына саҥарар. Минус 255,34 градусов Цельсия. Минус 427,61 градусов Фаренгейта. Бу хаҥарар уонна ону таһынан өссө бу куһааннык истэр оҕолорго хатылыыр манна суругунан уонна бу характеристикатынан барытынан талаһа дьаҥын хаҥардыаххын эттээх. Кипение минус 252,87 градусов Цельсия. Минус 423,17 градусов Фаренгейта. Оны урукку кабинеппар миэхэ эргэ таһаарыылаах таблица турар, тоҕуһун сыллардааҕы. Онно холобура бу маннык Теннесси, Даганисон, Хасси, Бори, Хасси, Метнери, Дармштадт тиин дэнэр олох суох. Манна 108-ынан бүтэр этэ, 108 буола пустой турар этэ кураанах клетката. Билим оны бу барыта били наука хайдан иһэр буоллаҕа дии. Ол иһин элбии бу арыллыбыт саҥа элементтэр эми киирэн тураллар. Уонна бу маннык өссө таблицалаахпыт. Бу химиктарга икки сүдүҥ таблицалара буолар көмөлөһөччүлэрэ куруук тутталлар экзамеҥҥа бардыгар. Уонна бу Менделеев таблицатын таһынан өссө эмиэ саҥарар таблица растворимости кислот, оснований, солей, воде диэн баар. Эмиэ саҥарар, эмиэ туһунан пунктиктаах. Плавиковая кислота считается концентрированной при массовой доле 40%. Бу маннык батын хаҥаран көрдөрөр. Бу туохтарын ионнарын туһунан булбакка, бу ионнарын холботоххоно туох соединение буоларынан кэпсиир барытын. Оҕолор манна опыт оҥороллор уонна тутатына илиилэрин суунан, бу манна ууну ыыталлар түһү. Аха, бу манна бу барыта канализацияҕа уонна водопроводка холбонон турар, барыта бу ирдэбилинэн. Манна оҕолор барытын иһиттэрин сууйаллар, опыт оҥороллоругар, эбэтэр илиилэригэр иһин тохтохторун аһара сууйаллар. Вот уонна бу манна туохтара смесителлэри кытта аналлаах бу гибкай. Оруо уонна чуолаан манна түбэһэрин курдук бат үлэлиир. Ну, маны хаччылыыта барыта баар, уонна бу эстетическэй өттүнэн эмиэ үчүгэй оҥоһуулаах бу основалар наһаа үчүгэй талбыттар өҥүн. Хас кабинет аайы уже көрбүккэ буолбут да маннык туохтаах арааһын өҥнөөх, уонна били харахха сынньалаҥ. Бу маны оҕолор көрдөхтөрүнэ хараҥа фоҥҥа үчүгэйдик көстөр. Хас этээс аайы биллиилээх дьон кынаттаах этиилэрэ суруллубут. Үөрэнээччини үөрэххэ, билиигэ угуйар уруһуйдар сырдык көрүдүөрү ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Иккис этээскэ оҕо ааҕарын тэрийэр киэҥ-куоҥ библиотека баар. Бу хаҥа библиотека от биһиэнэ уопсайа 200-тан тахса иэннээх буолар. Бу грек книга хранилище туспа көрүллэр. Уонна ол нараат түгэр туспа зал оҕолорго мероприятие, гостиной, литературнай биэчэрдэри ыытарга Библиотекарь муннуккалар. Библиотекабыт библиотекарьбыт бэйэтэ мана туспа муннуктаах, компьютердаах, бэйэтэ принтердаах. Бу үрдүнэн актовай зал бар. Ол иһин тыаһа-ууһа иһиллибэтин диэн экофон диэн оҥорон биэрбиттэрэ, шумоизоляционнай диэннэр. Инньэ гынан манна олох иһилли тыас-уус иһиллибэт. Дьэ, онтон дьэ бу мебеллэрин көрдөхпүтүнэ, бу аныгы материаллары эмиэ туһаммыттар уонна бу айылҕа өҥүнэн талбыт эбиккитчи. Бу маннык спокойнай буоллун диэн онно хайдаҕара киһи сынньанар, туох даҕаны аралдьыппат, киһи уоскуйар уонна сосредоточить гынар сирэ дии саныыбын. Ол иһин оннук өҥнөрү талбыт талбыттар. Оҕолор бу библиотека кэлэннэр ити өттүтүгэр олороннор, түкүнүччү олороннор ааҕаллар, кэпсэтэллэр эбитчи. Кэпсэтэллэр. Итиннэ туспа маарын эппитим курдук биэчэрдэри да тэрийиэххэ сөп. Оҕолор бээлэр туспа төгүрүччү олороннор оонньуохтарын сөп. Бу манна кэлэннэр библиотекарьга кинигэ уластаннар бу картотекалаахтар хас биирдии оҕо. Онно кэлэннэр суруттаран бараннар кинигэ аланнар спокойно не урок таахтыахтарын сөп бээлэрэ урок кэнниттэн олорон сынньаныахтарын да сөп. Тыл үөрэхтээхтэр литератураны эмиэ аһайыннара сатаан ол, ол иһин библиотекарьбыт наһаа элбэх мероприятиялары ыытар. Күрэхтэһиилэри, хоһоон сочинение иһин күрэхтэһиилэрин. Атаһын ааҕал хатыыллар. Уонна дьэ бу билиҥҥи аныгы оскуолаларга маннык медиацентрдар диэн баар буолбуттар. Онуоха оҕолор манна араас сюжеттары усталлар, видеолары оҥороллор. Онтон Василий дьэ бу 19 оскуолаҕа эһиги бу медиацентр кылааһыгар төһө элбэх оборудованиены туруордугут уонна уопсайа төһө үп манна барда? Бу медиацентрга буоллаҕына биһиэхэ үс аҥар миллион курдук ыллыбыт. Барыта профессиональное оборудование турар. Бу специальный ввод, сырдатар, шумоподавляющий профессиональный микрофон, маннык камералар, экран, күөх дьүһүннээх специальный, уонна бу микшер турар, уонна специально монтажтыыларыгар, видеолары монтажтыыларыгар диэн күүстээх, олус күүстээх компьютер. Манна биһиэхэ остуолга бу микрофон, микрофоннар бааллар, стабилизатор камера бар, эмиэ профессиональный. Уонна бу саҥа камера бар. Маны холобура уураҕын уонна хаама сылдьаҥҥын маннык хаама сылдьаҥҥын кэпсээтэххинэ кини эн сирэйгин эрэ устар маннык экирэтэ сылдьан көрдөрөр. Сирэйгин сүтэрбэккэ. Уонна микрофоннар, наушниктар бааллар. Тэп уонна дьэ бу кылааска хүрбэччэ оҕо олорон дьарыктаныан, үөрэниэн уонна араас сүрүттэр устуон сөп буоллаҕа дии. Манна оскуолабытыгар бээлэрэ каналлаахтар эбит, ВКонтакте, ол онтуойдарыгар олус туһалаах буола дьаһаныбыт. Муннаттан аныгы кэм ирдэбилинэн обязательно сигнализация диэн баар буолар, пожарная сигнализация, охранная сигнализация, видеокамералар, иһинэн, таһынан, чисто бартын, бартын турардыбыт. Иһинэн таһынан барда. Биир этээскэ самый кырата 5 камера бар. 5, 5, 6, 7 камера. Этээс, этээс атын-атын иэннээх. Ону кыра иэннээх аҕыйах, улахан иэннээх элбэх камера. Мустата барыта кафель, бу лакированный иэн буолбатах, наһаа халтараана суох, сууйарга эмиэ үчүгэй. Бар өттүнэн табыгастаах, бар өттүнэн үчүгэй кафели хайаатыбыт, турурдубут. Үөһэ тестергэ оҕо эт-хаан өттүнэн сайдарыгар спортивнай саал, үҥкүүнү таптааччыларга хореография кылааһа арыллыбыт. Онтон актовай саалга оҕо сайдарын түстүүр экран турбут. Лифтаах оскуола Дьокуускай куоракка ахсааннаах 19 оскуолаҕа кэлбит киһи үһүс этээскэ иҥнибэккэ түргэнник тахсыан сөп. Биһи оскуолабытыттан атын оскуолаттан уратыта диэн лифтаахпыт, грузовой, онно пассажирскай лифт, барыта бэртээхэй оҥоһуллубут. Онон киһи үөрэнэригэр холобур оҕолорго, учууталларга даҕаны условия тэрилиннэ диэххэ наада. Онно санаабытыгар холобур элбэх уонна улахан ситиһиилэри ситиһиэхпит дии саныыбын. Чэ уонна бу оскуолаҕа буолбахха тас өттүбүтүгэр биһи подрядчикпыт бу основа компания биһиэхэ өйдөөх спортивный площадка тутан биэриэхтээх уонна парковкабытын оскуолабытын иһэр парковкатын асфалын оҥорон биэриэхтээхтэр. Онон тут саас сылыйдаҕына ол оҥоһуллуохтаах. Уонна көрбүккэ курдук тула эмиэ маннык малые архитектурные формы оҥоһулуннулар. Уже олорор сирдээх, сынньанар сирдээх, урна, чоҕун отмостката, суолайын барта бетоннанна, асфальтанна, бэртээхэй уопсайынан условия тэрилиннэ диэххэ наада. Билэргитин курдук быйыл биһи дойдубут президена Владимир Владимирович Путин эппитинэн ыйааҕынан холобур код защитника Отечества диэн ити биир этээһи холобур онно аныыбыт. Үчүгэй ба бэртээхэй обузиир кабинеттаахпыт. Онно чэ бу оборудованиенан барытынан хааччыйданныбыт. Билигин бу основа тэрилтэ, онто уопсайынан бу олохтоохтор даҕаны холобур бары көрө истэ сылдьаллар. Бир микрорайон птицефабрика сайдан иһэр, куораппыт сайда турар. Маннык үчүгэй условиялар оҕолорго эбии үөрэх өттүнэн, эбии киһи да холобур хаачыстыбалар өттүлэринэн сайдалларыгар улахан күүстээх көмө, өҥө буолар. Холобур, ол иһин бу случайынан түбэһиннэрэн диэххэ да, дойдубут, республикабыт, куораппыт дьаһалтатыгар улахан махталбытын тириэрдэбит. Микрорайон олохтоохторун ааттарыттан, учууталлар ааттарыттан уонна үөрэнээччилэр ааттарыттан. Кустук араас өҥүнэн сотуллубут аныгылыы бырайыактаах 21 үйэ ыччата үөрэнэр сайдар оскуолатын бүгүҥҥү дьолу үйэтэ биэриигэ көрдөрдүбүт.